بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc, 57e hadith. عن أبي ثابت، وقيل أبي سعيد، وقيل أبي الوليد. Alor, sahabi la, ena apel li Abu Thabit, ouswa Abu Sa'id, ouswa Abul Walid. Sa se so kunya. Kunya se enn tit, enn sirnom ki donn a enn dimoun. So nom se Sahl ibn Hunayf. Sahl ibn Hunayf, وهو بدري رضي الله عنه. وهو بدري vedir li ti partisip dan batay de Badr. Sahl ibn Hunayf, رضي الله عنه, se enn sahabi ki parmi bann Ansar, bann dimoun Madina, bann abitan Madina, ki ti ed bann Muhajiroun kan zot ti vinn dan Madina. Letan bann Muhajiroun finn rant dan Madina, Rasoul صلى الله عليه وسلم finn fer enn fraternite ant bann Ansar ek bann Muhajirin. Savedir, li finn dir, intel, twa, parmi bann Ansar, mo deklar twa frer avek intel parmi bann Muhajirin. Li ti pe fer zot vinn bann per de fraternite. Li ti fer intel vinn frer avek lot tel, intel vinn frer avek lot tel. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم ti fer Sayyidina Ali رضي الله عنه vinn frer avek Sahl ibn Hunayf, avek sa sahabi. Alor, Sahl, linn raport apepre 40 hadis depi Rasoul صلى الله عليه وسلم. Ena enn hadis an partikilie ki, letan enn sahabi dimann li, Sahl, eski to rapel, eski Rasoul صلى الله عليه وسلم inn mansionn bann Khawarij avek twa? Nou explike lot fwa la ki vedir Khawarij, se bann dimoun ki al dan lextrem. Nou rapel sa dimoun ki ti dibout, ti challenge Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Li ti dir li, to finn mal fer partaz, kan to'nn fer sa partaz la, to pa'nn fer sa akoz Allah. Li'nn blam li, li'nn challenge li. Ena enn lot hadis kot li montre, li dir, "اعدل يا محمد, fer lazistis, o Muhammad." Lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم ti dir sa dimoun la dan so desandan pou ena, li dekrir bann Khawarij, enn sertin bann deskripsion. E bann Khawarij zot mem, par exanp, ki'nn asasinn Sayyidina Ali رضي الله عنه. Savedir, dan lepok Sayyidina Ali رضي الله عنه, ti ena boukou problem parmi bann Khawarij, li finn lager kont zot. Li finn repous zot, me selman ena ki finn reste, ena enn ladan ki apel Ibn Muljim, li ti retourn dan masjid Koufa, limem ki ti pe alonze avan namaz koumanse, lerla inn lev li, letan inn diboute pou fer namaz, Hazrat Ali divan kom imam, lerla li tir so zarm. Lerla linn asasinn li. Donk sa se bann Khawarij, Rasoul صلى الله عليه وسلم inn dekrir zot kouma كلاب أهل النار, bann lisien de bann abitan lanfer. Alor, sahabi la dimann Sahl, eski Rasoul صلى الله عليه وسلم inn mansionn kiksoz konsernan bann Khawarij? Lerla li dir wi, linn montre dan tel direksion, dan direksion Lirak. E linn dir ki sa bann dimoun la, zot pou lir Koran, me Koran pa pou desann anba zot lagorz, e iman pou sorti dan zot leker, parey kouma enn fles sorti dan so zibie. Kan ou avoy enn fles, dizon, enn dimoun pe lasas enn serf, li rant dan lekor serf la, li sipoze res ladan. Me sa fles la, li sorti par lot kote. Sa vites la ki, alor, iman pou sorti dan leker sa bann dimoun la. E donk, sa fer nou pans bann Khawarij ki'nn vini dan Lirak laba, alor samem, sa group ki sipoze apel zot Leta Islamik, ISIS la, alor sa, se parmi bann Khawarij, se parmi bann dimoun kont lekel Rasoul صلى الله عليه وسلم finn mansionn nou. Donk, Sahl ibn Hunayf, li finn intikal dan Madina, sorry, pa dan Madina, dan Koufa. Ansam avek Sayyidina Ali رضي الله عنه, li ti ansam avek li. Donk, kan Sayyidina Ali رضي الله عنه finn vinn khalifa, Sayyidina Ali رضي الله عنه finn donn li, kouma dir, pou fer gouverner, pou fer pran responsabilite plizier bann landrwa. Par exanp, letan li ti al dan Koufa, li ti donn li pou responsab Madina Sharif. E apre sa, bann lezot landrwa, linn donn li parmi bann lezot landrwa dan Lirak, tousala. E donk, li finn intikal lane 38, e se Sayyidina Ali رضي الله عنه ki finn pran li, ki finn fer li dafann, ki finn met li dan so kabar. Donk sa, sete kelke mo konsernan Sahl ibn Hunayf رضي الله عنه. E donk, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, من سأل الله تعالى الشهادة بصدق. Selwi ki dimann Allah subhanahu wa ta'ala shahadat avek verite, savedir avek sinserite, avek enn niyat, ikhlas. Shahada isi ki vedir, shahada vedir enn dimoun, li dimann Allah ki, "O Allah, fer mwa vinn shahid." Shahid, normalman, se enn dimoun ki li sakrifie so lavi dan Allah so semin. Par exanp, li partisip dan batay, lager sint, kouma nou dir, jihad, e lerla, li trouv lamor ladan, donk li shahid, e nou kone shahid so rekonpans, avan ki so disan tous anba, li fini gagn jannat. Donk, ena boukou bann oulama explike shahid ki vedir, savedir li finn temwagn laverite ziska ki li finn donn so lavi. E donk, ena bann anz temwagn li. Shahid, shahida vedir temwagne, savedir et prezan. Par exanp, se bann anz ki vini, ki vinn fer so rousal, ainsi de suite. Donk, ena boukou, boukou rekonpans, boukou verti. Enn gran darja sa, darja shahid. Alor, kan enn dimoun, li dimann Allah, "O Allah, fer mwa vinn shahid." E li dimann sa avek enn sinserite, avek laverite. Li pa pe koz manti, li pa pe badine, li pa pe fer sa o pti boner, li pa pe fer li mekanikman, kouma bien souvan nou fer nou bann dwa, me li dimann li sinserman, ki arive, بلغه الله منازل الشهداء. Allah subhanahu wa ta'ala fer li ariv dan grad bann shuhada. Shuhada, se pliriel de shahid. Allah subhanahu wa ta'ala fer li ariv grad bann shuhada, وإن مات على فراشه, mem si li mor lor so lili. Savedir dimoun la, li pa finn gagn lokazion partisip dan jihad. Li pa finn gagn lokazion pou pran so lavi, met li, sakrifie so lavi pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me li finn mor enn lamor natirel, lor so lili. Me selman, telman li ti pe fer dwa pou li vinn shahid, e telman li ti sinser, ti ena sidq, ti ena verite ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met li dan grad bann shuhada, mem si li finn mor lor so lili. Alor, dwa pou vinn shahid, ena plizier bann sahaba inn fer sa. Par exanp, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, li ti pe fer dwa, اللهم ارزقني شهادة في سبيلك. O Allah, so dwa ti ete, O Allah, donn mwa shahadat dan to sime. واجعل وفاتي في بلد رسولك, e fer ki mo wafat, li vinn dan lavil de to Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li ti anvi, li ti kontan fer wafat dan Madina. Dayer, Madina Sharif, se meyer landrwa ki ena lor later. Donk, enn dimoun, kan li fer wafat dan Madina Sharif, donk, li fer wafat dan enn later beni, kot ena lekor de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li pou antere dan Baqi, li pou res dan sa lavil beni la. Me Sayyidina Umar radiyallahu anhu, li ti ena enn lot zafer spesial pou li. Li finn gagn plas akote Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, efektivman, se seki arive, li finn shahid dan Allah so semin. Li osi parey, letan li ti pe fer namaz, enn dimoun inn sorti, inn tir so zarm, lerla li finn koupe, donk li finn shahid dan sa latak la. E se seki ariv li, li finn fer dafann laba. E la, an pasan, nou ena enn panse spesial pou nou bann frer, bann ser ki finn shahid dan masjid dan Nouvelle-Zélande. Zot inn rant dan masjid pou fer Jumma, zot inn asize pou atann namaz, zis avan namaz, e nou aprann hadis ki kan enn dimoun, li rant dan masjid avek niyat pou fer namaz, li fer so wazou, li rantre, e li asize, li pa pe fer namaz, toultan ki li pe asize, li kont dan namaz mem, ziska ki imam koumans fer namaz. Donk, nou fer dwa pou sa bann dimoun la, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot enn bon plas, se bann shuhada, e nou fer dwa pou ummat de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam antie. Alor sa, sete enn kado. Ankor enn fwa, se nou trouv enn kado kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer dwa sinserman pou ki li vinn enn shahid. Alor nou fer dwa ki nou vinn enn shahid dan Allah so semin, mem si sa dimoun la li mor lor so lili, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li grad shahid. Ena plizier lezot riwayat mansione ki enn dimoun, li pa neseserman al dan batay, li donn so lavi dan batay pou li vinn shahid. Ena plizier bann lezot sirkonstans ankor kot enn dimoun li kapav vinn shahid. Alor nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou vinn shahid dan so semin. ki li donn nou tawfik pou met nou lavi pou ed din de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki finalman li donn nou tawfik pou gagn darja bann shahid. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.